harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Orasma dia manami nanami salutna. Ada orang sotapuka di parsaurata di Banogoton ima pesta paduahon parningotan hasasaur nitul di porbadia di huriata. Tapara de marohanang pikirata lahu mamuji de bata martangiang nahohom mahita. Hamuna akadongan nahinahulongan sadarion ima pesta paduahon parningotan hasasaur nitud di perbadia di huriata dihirim do marhite pesta paduahonon sadarion naeng lam takas hita mangulu pinorhon nitud di ni debata aidok Yesus do tuak kasisianna alai juluan muna do hagogon nitod di jalon muna do hagogon nitod di perbadia nasonggop tuhamu gabi sitidangik kumahamu di Jerusalem dohot di sadok Judea dohot di Samaria sahat ro di ujung ni tanoon Ami do panindangi di hataon dohoto di perbadia nandilehon di bata tu akan namangoloi ibana asa mardame-dame mahuriai di luat Judea dohot Galilea rodi Samaria jala lam tutuguna mahuhut mamarangehon roha nabiar mida Tuhani
Jala lam tutorop nama na persea hinorhon ni pangaupion ni todi parbadia. Alai gok halalas ni roha dohoton di perbadia maroha ni akasisiani. Alai hamu akan hinaholongan, pauliuli hamuma dirimuna di atas haporsiaun na badia situtu, jala martangiang di bagasan tod di parbadia, atong tapuji matuhatta marede mahita. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia natung mapalangit dohot tanoon, sian-sion situan ni hinadenggan, marsinodang debata, sainarodo debata, daladang tagamon hohom ibana,
ai songonodo didok Jehova. Onok maikpakan na puas tot akas ngetu na yang. Usehonokuma tutu todikku tu pinoparmu nanuaing, dala pasu-pasukku tu pinoparmu sogo. Jehova di bata jala ibana manondangi hit. Tabaton hamuma akka pelean pestai, sahat rodi akka taduk ni langgatan. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, madok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami, ala di paujak ho huriam di tanoon, jala ala dohot hami di joho tusi, say suru matod di perbadia tu rohanami, asatung huparhatopot hami ho hanguluan nami. Asal lohot tuho hami marhite-hite hapor siaw nasitong. Dala asa totong huhalason hami pasangapon guarmu. Na terpuji rodi saliling nililing na. Amin. Patik ni debata si hanguh lonota di pesta paduahon parningotan hasasar nitod di perbadia di enet dos sian Roma biddu 12 ayat 10 sada. Unang sumurut ringgas ni rohamuna partod di nagirgir mahamu oloy hamuma Tuhani atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangolahon tahobar tu patiki. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patiki. Amin. Ooh.
poti madusata di joloni debata martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo na patupahon hasesan ni dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham saya si maroham di hami akan na mangarsakod dosa nami say sahapi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami lehon matuhami todim na badiai asa unang ganggu rohanami di ansi ni roham alai asa hot rohanami marhapor siaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibi upasahat hami ma diri nami tuho gabe pelean na mangulu jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ale Tuhan debata kami todim na ale Tuhan debata amanami di bagasan Yesus Kristus di pesta las ni roha hasasaur di todim tuhami adopan nami dope ragam akaparukilon manang hasusan alani dosa nami saleleng di hasyanganod dope hami alai mauliate marohanami diho jala pujion nami maho ala haslehon-lehon munargai di hami ima todi parbadia saito dimma na manugu-nugu hami na mangajari hami dohot na mangaramoti hami uhut mangalihon gogo di hami laho mangaludosa Tuhan debata dengan matu kami todim na bagai ale Tuhan debata para siroha na sumurung kupak kilalahon hami do na unggabi humurang parsauran na denggan ito nga ni portibion alani pangalahon ni dosa aleto di porbadia sa itotong mapasada rohanami asa masijaloan jala masihaholongan songon akaruas pamatang ni Tuhan Yesus Kristus na badiai hami ale Tuhan debata dengan matu kami todim na bagai jala sisa dosa nami ale Tuhan debata para siroha na sumurung say sungguli mapakirimon na mangulu di hami asapos rohanami napaluon mo dohami siyan ragam parukilon dohot dosa hodo Tuhan diakatuan jala pargogo naso hatudosan papatar mahwasom dohot hagugonmu asa sumuang hami tu hinauli dohot hinadenggan di pasupasum saleleng di portibion hami aleto di porbadia pangapul di namarsak roha pamalum masaluhut na bernit ala ni dosa nami amin baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa musat piak kadolok jala humutal akarobean alai anggo parasini rohaku naso tupa musat yanho jala padan ni habadam yakku naso tupa humordit ninna Jahoba si asiho hasangapon ma di debata na digijang
Hatani debata turpuk di pesta paduahon parningotan hasasaur nito di perbadia sadarion. Tersurat do di 2 Korintus 5 ayat sada sahat rodi ayat 5. Ai oddo huboto hami dina tanggal bagas parlape-lapian nami nasian tanoon adong madihami inganan nasiat debata bagas naso pinauli ni tangan namian saliling-liling na di banua gijangi. Ai salil son markui dohami hukut masihol neng harus penon inganan nami nasian banua. Ay datung songon na marsay marah hami terdapot di si tung marabi to. Tagan di pa api-apianon hami marhoi do hami jelas ala di pangido rohanami naing unang man tinggali siak kami bila piston masnian asa dibodut penguluan ni hamatian. Alay napatahon hami tu si debatadoi. Dung jolo dilehot tu hami to di patujolo nai ima sahatna. Martua maakkan atau mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Tidak kumaha porsiaw tay songon na hinatidak kun nilongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahitamadok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana ni tubuhon ni si Maria nagabi-gabian siatod di porbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matitarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuat tubanua toru dong ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgu lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani. Isima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Au porsea ditod di perbadia, dala adong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasisan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu do sogot daging ni halak na mati, dohot di hanguluan na surasuda. Amin.
pinasahatma pertikian pinanami kur ina Kamis. Iudutima sola gracia dohot kor keluarga parhalado.
Pinasaha ma tu keluarga Parhaladu.
Mari dehita sian buku ede nomor 100 sia ayat sada dohot saturusna jalata paradema peliata. Martang yang mahita. Damai di batana sumurung sian salhu na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriari Tuhata dihamak kadamang dainang, haanggi nang pinaribobe, selamat hari Pentakosta madihita salhuna. Jamita di mingguta manang di pertanyaan sadarion di pesta paduahon Pentakosta ima na nienet sian opak Musa bidu 27 mamukka mai sian ai 10 sahatu 27. Sono mahatane bata ujaha matuhita salhuna ta payhutiut maka manginang. Dugi ro Musa hata ni Jehovah tu si Musa.
arahom mabahed dongammu si Joshua anak ni Sinun sahalak nang maruli todi tubaga sarrohana jala pe homma tangammu tu ibana dungi pajongjong ma ibana diadopan ni Malim Eliasar dohot diadopan ni Sadok Huriai jalalehon paretta tuadopan ni mata nasida ikol lehonommu huhut sian sahalam tu ibana asa Sadok Huria ni halak Israel tumangyakon ibana dungi ikko jongjong ibana diadopan ni Malim Eliasar asa ibana manukku Jahoba taringot tu ibana marhite-hite uhum ni Urim diadopan ni Jahoba ikko marguru tu hatana nasida ruar doh masuk ibana ta Herodi sude halak Israel rap dohot Sadok Huriai dungi dibasi Musa ma songon na tinonahon ni Jahoba tu ibana diarahom ma si Joshua jalani pajongjong ibana diadopan ni Malim Eliasar dohot diadopan ni Sadok Huriai laos dia pehom ma tanganna tu ibana jala ditona ibana hobar tuna pinaboa ni Jahoba marhite sian si Musa disido sahana hurian itu hatta dihamak kadamang dainang dang pala harota hasomalhon di perayaan Pentakos tahun songon nasomal makirim hita di hari hadu tubun Tuhan Yesus dak kubotak kamanginang ang dapat muna tehemat dokon selamat hari Pentakosta bolotuk perongi ba uluda sahoti do madokkonya teh ketepatan bolo hari Pentakosta di hita saya hari Minggu do debuna jadi saya hari pujol mado hari Minggu na somal dang dihilala di bagasam minggui di sido hari Pentakostai dak pola haru belga perayaan nyon ala holang marminggu do dihilalnya ka ruas nuhriatta adong 2 hari perayaan na belga dihita pola 2 hari marminggu ima Paskah dohot Pentakostaon Buasa pola 2 hari kamanginang buasa nasingi holang sehali molo di minggu Pentakosta manang Paskah ima perbari tahun nauli na balga taringot tu Yesus naung hehesian namate molo di bagasan minggu Pentakosta hasasar ditod di purbadion ima balga ni huaso ni toddi laho mangajara-jari akka ganup na porsia tu debata laho barbarita nauli nasida tu Sadok jolma kobaran apinya semangatnya ido gabe di paubuk tu nuansa merah semangat yang berapi-api dalam memberitakan Tuhan, firman-Nya, kuasanya kepada setiap orang. Jala buasa pola ikon songo jamitata natwari pola di patuduhon nasida songgok ma todin debata dungi marbahasa manasida dohot dungi Roma alugu laho songgop tu nasida. Nareng patudo do kamanginang asa lam dihaporsai halak Yahudi do ketika Yesus yang naik ke sorga lalu dia menyatakan bahwa tidak akan pergi dari tempat itu sampai mereka menerima Roh Kudus. Jala disido patad dahon supaya orang Yahudi percaya bahwa Yesus adalah benar-benar Tuhan dan supaya mereka yakin benar dan hata gabus hape nang na nidok ni Jesusi alai marsitutu do iba nama dokoni marhite harorona dia makadamang dainang ido lapatan ni minggu Pentakostata pola sampai 2 hari hita
Nangpe di huriat tahaga BP, holan di hari perayaan pertama itu songon nagumudang. Alai molo hari pada 2 honi mungkin karena kesibukan dan sebagainya, biasana holang nasional manaro. Habis sasitong na macai takas itu tu ala nunga halak na borsea dang majalo Yesus Kristus songo Tuhan dosi paluana dan dibaptis dalam nama Allah Bapa dan Roh Kudus ngasonggop todi tu hita ganup. Ngasonggop todi tu hita ganup lai pabaruhon. Yesus yang kita jumpai secara nyata, lalu kita akan menjumpainya dalam roh dan kebenaran. Jala disita kasih tutudo di patuduo di tonga-tonga ningoluta. Jadi adong do todi ni Tuhani di tonga-tonga ni akan nguluta saluhuna. Todi ni Tuhan do dang todi nak kamanginang da. Todi ni Tuhani do arong songgop di ita. Halak na ding songgopi todi porbadia ima namar hapatea do ngoluna tu debata do tuhatan debata. Lausiba terpukta di bagasan minggu Pentakosta dapat 2 honon. Dinang songgopi todi porbadia sahalak nanang manggatihon si Musa songo pemimpin di tengah-tengah di bangsa Israel di hatiai. Jala dilehot si Joshua, dilehot Jehovah do tu si Joshua marhite si Musa sebagai tongkat estafet, sebagai regenerasi di kepemimpinan di bangsa Israel dan mulai dari sira tu tanah Kanaan. Alai buasa dang pola sahat tu permasuk ni bangsa Israel tu tanah Kanon dipimpin oleh si Musa. Damang dainang di biddu 27 asap lopat macai muruk Jehovah tu si Musa ala di lausi si Musa hatan debata. Di lausi si Musa hatan debata jaladang tunduk ibana tu paretan di debata. Dalam perjanjian lama Allah punya hak prerogatif untuk menghunjuk siapa saja yang mau dipilihnya menjadi pemimpin di tengah-tengah bangsa itu. Songo sahalak debata na manguluhab bangsoi jalana benar-benar laho mamilit akka panurirang, akka pemimpin, akka malim. Laos ibana do mangarahon si Musa asaboy mangulahoni. Tabereng maka manginang songo dia do huaso na macai luar biasa di patuduhon debata jala huasoi boy margatti sia sudut na tumua sa sudut na poso. Ini menjadi titik penting masa kepemimpinan si Musa, masa peralihan tongkat estafet si Musa tu si Joshua jala takas itu tudo naka amanginang di patuduho terpuk tahun bohado si Musa mangului parsuron di debata. Napa dua dia makada manginang dung di patuduhon si Musa pola kepemimpinanna jala diarahon si Joshua ibana gai begatina jala takas itu turo risodokon di ayat sebelumnya bahwa Joshua itu adalah yang sangat muda, masih belia, masih belia, takas doi. Alayat dorang sonipe, siat dia do botota, naung dipilih debata si Joshua, gabe pengganti si Musa. Di 2 Musa bidutul-butulu ayat 10 sada idok songonon. Dungi makatai ma Jehovah dohot si Musa adok bohibe, songos sada bawa nama katai dohot ale-alena. Dungi mulak ma Musa tu parsarwani, alai anggo parhaladona Joshua, anak ninun doli-doli dang ngorot siat tonga-tonga ni udung-udungi. Jadi jauh-jauh sebelumnya Allah telah memilih Joshua jala marhita si Musa nunga di pabuahian itu ibana. Tabereng maka damang dainang jauh sebelumnya HP 40 tahun naik pe si Joshua on boy manguluhon bangsoi dugsgati sia si Musa. Acugari mana marumur 10 tahun tiki di jauh tabba 40 tahun naik mana pengalaman na diuji
berarti marumur 57 tahun memana gabe raja. Ate, gabe panurirang di sini. Tapi aku mbak, hape molo sonari sudut na poso, toki-toki nganang gabe pemimpin ate. Ma molo tambah mana S2, bolo hira-hira gaji na songon desada dan oleh bana. Eko tibo do gajiku, asikolako pe tibo. Acugari mana dak tamat mana S3 doktor, senaing pingu de mana gabe pemimpin. Hape pengalaman na pedang adong. Dangi, senang de mana gabe salah satu gabe leader, tapi pengalamannya tidak ada. Makana yaro makata hatai hami do salap pegawai rumah makan Padang amang inang. Boleh ya kita sering makan rumah makan Padang, ternyata pegawai rumah makan Padang itu mula-mula dang boleh lahi gabe membuat piringon. Mana moyaka naroon. Si cuci piring jona sida perjulu. Saya manuci piring, mulai mangalap meja na do akan asing, lambat laut nung leleng baru pe mana boy mabuan akaidah do lau kotu pelanggan dong. Tabayak kumba. Pengalaman da sida. Bolo hita daong. Molo apat sugari adong disuruh nagawe pemimpin topui bana basa hirahara jonna doi. Sirah wasona doi. Jala takas do dung terlatih si Joshua di umurna nama ceposo jala boy mana marsiajar tu si Musa nasalaon pola sampai 40 nari-nari ibadah boy melahu manguluh bangsoi tabereng masongon dia tingkat kedewasaan kematangan berpikir ni si Joshua dung dipilih di mana jala nung dia pehon pertogi malim Eliasar songon regenerasi di kepemimpinan ni si Musa. Tahilala doa manginang, ternyata pengalaman ini bisa sangat-sangat memungkinkan orang semakin matang dan dewasa dalam melakukan setiap pekerjaannya. Termasuk doa manginang, pawamuna ka pengalaman muna atau kaya nakum munabi. Baharo pengalaman muna di tonga-tongannya ke bagas muna, pengalaman di tonga-tongannya ke kantor, lau meregenerasikan tuak ke sudut na poso, asaboy nasida, gabe sada pemimpin na luar biasa. Ido na boleh takas berengota jale di sido persuruan ni debatatu si Musa. Alani dah makadamang dainang aharo nang dohon terpukta di bagasa tikion. Na perjolo sahali berengota sia sudut di si Musa sudut na tumua. Boy bana mangalehon tampuk kepemimpinan na tu si Joshua ate. Jala jabatan di mana songo salah pertogi boy di lalai bana di leo tu si Joshua. Ay gudang do halak maul mga meletakkan jabatan apalagi akan tua-tua teh. Jadi ido bolak karena nang pensiun marang pensiun 5 tahun nai para dihamma dirina pensiun. Ay gudang do halak dang bersiap pensiun hape nungi jalo ha pensiunan nai kolang satar de mana hipas dungi marsa sai me mana ang do songoni ate dang tolak na paduahon saya ingin dihormati dok kada pensiunon dinggammanya ni ate alai bolo di ke pemerintahan babolo ngasun ulaon na basun dangi tetapi orang-orang pensiun juga bisa dihormati ketika dalam masa kerjanya dia memiliki value, nilai, kehormatan dan nilai yang sangat luar biasa. Unang ditiki jabatan na dihormati, HP duk pensiun, bahak kainang, iya di padau. Tabereng maka manginang, sada contoh na pinatupan ni si Musa dengan legowo, dengan rendah hati karena Allah yang menyuruhnya. Allah debataro na manuri mana mangalehon jabatani. Tu si Joshua jalai batu ibana songoni laos dilehon ibana dang pola gabe asing pikiran. Dang pola gabe asing pikiran ibana alai bote ibana do hahuranganna. Dia mengetahui bahwa kekuatannya tidak ada lagi. Bahwa segala pikirannya
Mungkin kalam batu adang gudang be mamikir yaka nalam hebang. Ipas hati bana doi. Jala dihilalai bana do. Hagogo nasad debatado na pinasahatna tu si Joshua. Tabereng maka manginang gudang nayak kanaritik duk salpu pemilihan anggota DPR do DPRD. Ala holang hagogon na rin pakke. Laho asaboy ba nagabi pemimpin. Saya kekuatan na do ipakke. Tabereng ma diak ka televisi, diak ka internet ta medsos ta nga marhata-hata binasida. Odo na masa di tonga-tonga ni ngolutta alani ko perlu tirota songos si Musa yang dengan legowo memberikan tampuk kepemimpinannya kepada Joshua karena dia sangat mengenal benar. Jala itadda debatai bana, itadda si Musa ibana, laos dileo ni mana kepercayaan. Amanginang kita pesongoni do te kamanginang. Ikon halak na tinadda do si pilitotta. Ikon halak na takas na tinadda dakko lang tadda buti. Alekot tadda do songod dia do nang rohana. Songod dia do nang pikiranna. Laho mulaw-law. Dia songod na nakamanginang. Mula nang manada sa sahalak ko pribadi na leo may ba na tanggung jawab. Siya nido botomu jalatad domu isi halak na. At kami nang. Dia bola nang madadasa sa halak kita, leo di ba na tanggung jawab i. Tabereng, marihite ulon na isi do ibana. Sangat jelas sekali firman Tuhan ini mau mengajak kepada kita. Ala nunga di bereng si Musa do, si Joshua on, nunga pola gawe songon ale-alena, anak kon na ibana, jaladang pola maol di palu ibana, kepemimpinan ni manai. Jalaodo gabe tirota di tonga-tonga ni huret taha gabe pira mangunon. Napadua honak kamanginang, boy berengotta marhita turpuk taon, molo somalna, moldo halak meletakkan jabatan. Di tonga-tonga di huria perong do songoni. Makana di huriaon adong istilah periodisasi. Asa nang saya diri pujolma, nasalodo akka pengurus misalnya sahiran nagabe ulon nai ugasan nai makana di huriat tah KBP adong do periodisasi marlapatan asa bolotiki bana mangulaulaon di bamma di patupa makkada denggan alai dung salpu ulaon nai banai ba di lehomma tu akana asik jala takas itu tudo si pata di tonga-tonga yak kahuria songon huriat tanabelgon ang do halak sahira huasonai gabe dang tolak ni mana peluahon akka kepengurusan mana ka kepemimpinan mulai sepena terpilit gabe taparwaroa may mana tadok ma dang boy bana dang tikkosi songon do halak ni sarahita mana jumago jalahita ma setengah dewa sahirahita ma na lebih badia HP gereja na maju idokon ikon boy patorangon na hatan debata macai denggan asalam maju huriai jalan akaning songonido kurni ina kami sikan ikon boy gabi parsuruon tu dia Tuhan suruh mau tikos tak kedangi idote mudah-mudahan amit tonate dak kolak dasida olak kita sodi pesongoni itu tong. Jadi kota kasih itu tuh kamanginang molaong petar pilih regenerasi di tongah-tongah ni huriata dung priorisasi iko boh kita gabi pendukung gabi roha pangoluhom mahita unang gabi roha pamatehon unang gabi roha namangicahi kita halak na niluhon di tod di porbadia songot turpuk jamita ton naong niluhon di tod di do si Musa jalai suribana musek malim Eliasar lahu mengapet tanganna alagok todi tong nang si Joshua alani halak nonggok todi ikom marroha panguluhod do yang cakap yang mau maju pola pikirnya yang baik sekali dalam hidupnya
jala sibuan hadamion dang sibuan haguturon. Parlabot roha dang kasar. Boy diorom dirina dang asal diltupok katana mapenaci ni roha. Boy dame rohana sabam dang murah-murah piri-pirion. Boy marsilol lehon dang boy holit sigotil monis. Ditikki kepengurusanna macai burju alai dung gabe sa kepengurusanna gabe holit situtu. Orang Kristen tidak seperti itu. Galatia 5 ayat 22 madokon digohitot di porbadia mahamu. Itu jamitatta. Roh Kudus akan menguatkan kita selalu, apalagi nung dia pehon akan aposon Tuhan itu hita. Marhite perminggota ada berkat dari hamba Tuhan. Ketika kita akan pulang dari gereja ini memberkati kita, dan disitulah kuasa roh bekerja di tengah-tengah kehidupan kita. Jala ido gunana digohitot di ibana. Halak nung hitot di boy mula-ulaon, jala ikut mangula-ulaon na di Tuhani. Halak na digohitot di adalah orang-orang yang berkarismatik, punya wibawa, punya harga, value, dalam mau bertanggung jawab dalam hidupnya. Odo na boy berengotta siya terpukta di minggu Pentakostao. Nakanikodok ko nakamanginang nunga digohitot di porbadia hita. Jala jojodo got tidur perbadiai lau palo asok kita lau mengatusi hatan di bata. Nunga di pasu-pasu Tuhan kita. Kalau malim Eliazar memberkati Joshua menjadi regenerasi pemimpin bangsa itu karena Tuhan yang memberkatinya. Hudok ko matu hita. La sabuha-buhana pe hita bolo nang gabi sesuatu di tengah-tengah ni punguan. Molo sotot di ido, bolo sotuhan ido manuru hita. Lak boha pe cara tatabain. Tabape kampanye, tabape parwaroka, lak black campaign, molo Tuhan dang medok, dak kodope. Ya tidak terjadi Bapak Ibu. Sarupa do ido to katang yang ta. Segudang do tang yang tamar ngongos, tang yang to sona logo. Tangidota. Hape sipatak kapagidot ton nama cai luar biasa dang di pasat Tuhani. Tokin naik, sabar Joko, bohai hita, muruk do hita, gabi mengumpat do hita Tuhani, makanya dikatakan roh Tuhan ada pada aku, molo angtot di porbadia di tengah-tengah ningoluta, yang pertama sekali mari kita belajar taat, belajar patuh, jala bigema panggorani todimi, unang panggorani pikiranmu begiak kamanginang. Jangan suara hatimu yang selalu ditinggalkan. Tetapi dengarkanlah suara hatimu sunai desis. Panggoran ni roham. Halak na sejujur memakai pikiran na patujulo pikiran na. Say dapotan akka penyesalan. Makanya dokon penyesalan selalu datang terlambat. Itu kan? Biasa dek kamanginang. Apalagi bolo manuhor sesuatu kamu, aduh COD itu teh, baga barang nai, HP dang buka nung nyantar, nung binayar dibuka besok nodo HP nang, down, iko patar-patar do, ate, jalan tak kasih tutudon, tarida, di papatar debata. Diri na marite todi tuganup halak na porsea. Alani dah makadamang dainang napatuluhon nang dohon terpuktaw di hita. Apalagi di tahun okumene inklusif. Berarti bolo tahun okumene inklusif berarti HKBP itu terbuka bagi siapa saja. Halak na porsea iko boy mabuka dirina tuganup halak. Bahkan orang yang tidak seiman pun dia harus mampu menunjukkan dirinya sebagai garam dan terang. Bolo boydo akka manginang marhite tahun okumene inklusipon tong tapaulak songon tahun-tahun na sebelumnya buan sadanari. Ate. Manang boy hita berbaur takahalak patuduh atau di debata di tengah-tengah ningoluta karena roh Allah tidak membuat kita menjadi takut, gentar.
tetapi Roh Allah membuat kita menjadi pemberani di tengah-tengah yang kapar nguluatta. Iko sadar mahita kamanginang bahwa pengalaman kerohanian kita, penziarahan kita dalam kerohanian di tengah-tengah dunia ini harus benar-benar berbuah karena ada Roh Kudus di tengah-tengah yang ngelut garuk bersada-sada. Oma tak kasih tutu di minggu Pentakosta. Semangat untuk melayani Tuhan, semangat untuk mengobarkan pemberitaan Tuhan, semangat untuk menjadi saksi di tengah-tengah dunia ini harus sangat jelas bagi pribadi orang-orang yang telah ditebus oleh Tuhan. Iko boy mahita memiliki pengalaman rohani yang cukup luar biasa. Allah memang todido di hita. Unang pola mabiar hama kamanginang madokon, bolang madokon di HKBP lang tod di Purbadia. Allah ni arong do tod di Purbadia di HKBP, boy HKBP on mardame dot manangise. Ya, ketika HKBP mengalami masa krisis luar biasa tahun 93. Ngagudang ruas nuriat topida. Jalan ngagudang akan aso marsbak kudingan akan aso sabutuha. Alay ala soludo petot di Purbadia di tengah-tengah ningolutta. Malo dame nang lasni roha pengampunan di tengah-tengah nya kangulutta be. Boy ma todi lau pasada kita musek. Oddo ulota. Ido ulota nama catak kas. Jala marhite pasu-pasu nang pinasatu hita. Jadilah kita menjadi pemimpin-pemimpin yang sangat luar biasa. Di tengah-tengah ni bagasta, di tengah-tengah ni ulota, boy mahita hajong-jongan ni todi marhite sikap nang pakateotta. Jala unang be, tapaluas todi na hodar, todi na jukat, todi na asing, tu tengah-tengah ni ulutta. Ali todi ni debata mata sulukon asabuhi hita mangatusi dalan-dalan debata di hita saluhuna. Ame martanyang mahita. Muliate marohanami di ho Tuhan. Ujalo hami do todimi asalam mangatusi hami ahado nanang ulahonon nami di Portibion. Ujalo hami do todimi asalam takas parsituton nami laho makaporsaiho di tengah-tengah di perdalan ni gulu nami nama cai gudang akka mabahejut ni roha arsa ni roha ujalo hami tuhat todim na mengajar hot tuhami asaboy lam takas parsituton nami martangiang tuho jalanung nga hujalo hami pasu-pasumi imahatam di bagasan minggu nami minggu Pentakosta na padua honon dinaung di pasu-pasu ho si Joshua marhite kepemimpinan regenerasi si Musa di jaloi mana talupi mana Tuhan menjadi pemimpin tu bangsa nai ala gok todi ibana naing ma Tuhan songoni hami songon natoras tu anak penami nang di tengah-tengah ka kantor perkerjaan nami song-songoni nang pemimpin di negara nami on naing matuhan gok todi nasida alahilalahami da Tuhan hodo nama milit nasida marhiti rakyat Indonesia on los manasida bangulon negara nami lam dumingkan luas mana kami Tuhan, molo gabi pemimpin nami metami dak kabagas nami, dak kaulon nami, boy matod dimi Tuhan mangulu di roha nami ganup asa roha hadameon las ni roha hapatuton dohot persitutuon adong di tengah-tengah ningulu nami. Ali Tuhan jala debata nami. Pasu-pasu mahatam di tikyon. Saya tabay to hami gogo laho marbarita nauli. Semangat
untuk memberitakan kebenaran firman Tuhan. Alanunga di songgopi tod dimi hami. Dang mabiar si tutubi hami tutu lahu mangalugahong ulu nami di Portibion. Iko berani do hami gabis tidangi bersaksi na denggan na sitong asa di ujung ning ulu nami marparbuay may Tuhan. Jala takas itu tu ido gabis ada pengalaman rohani di tengah-tengah ning ulu nami. Ulah honon nami ma di ujung ning ulu nami dapat mahami perbuena. Ale Jehovah de batama nami pasu-pasu makarwas ni huriam. Sude akan terpilit gawe pengurus di seksi nang dewan